Mali vuk pere zube. Ne znam zašto, ali svakog dana ista priča. I to svake večeri prije odlaska na spavanje i ujutro nakon ustajanja. Mama i tata mi govore: mali vuče, ne zaboravi oprati zube. Da bi imao lijepe zube, moraš ih redovito prati. Ne znam zašto mama i tata ne shvaćaju da je sa četkicom puno bolje igrati se. Na primjer, njome mogu očešljati kosu. Mogu i oprati umivaonik. Mogu i praviti se da je to avion. To je sve puno zabavnije nego prati zube. Ali priča se nastavlja. Ako ne opereš zube, dobiješ karijes. Ali pogledaj, tata, moji zubi su zdravi. Pa nisu baš jako bijeli. Mislim da njim treba pošteno pranje. I zato smo mama i ja odlučili upoznati te sa zubom. Sa zubom? Ali tko ti je taj zubo? Pa to je jedan mali prijatelj koji će ti pomoći oprati zube. To je pješčani sat. I svaki put kada kreneš prati zube, preokreneš ga i kad pijesak iscuri, gotovo je tvoje četkanje. Znaš, zubo vrijeme mjeri, zube dobro peri, rekao je tata. I ako želiš, možemo isprobati zajedno. Da, to mi se sviđa, da svi zajedno isprobamo tog vašeg zuba. I tako su tata i mama i mali vuk zajedno prali zube. A tata je govorio: nježno kruži odozgo prema dolje, lijevo i desno. I toko sve u krug. I tako sam se ja svakog dana nastavio truditi uz tog svog prijatelja zuba. A onda odjednom tata mi kaže: mali vuče, vidi, imamo jedan poklon za tebe. Vidjeli smo da se stvarno trudiš prati zube i vrijeme je da dobiješ ovo. O, a što je to? Kada je vuk otvorio poklon, u paketiću je bila jedna jako zgodna četkica za zube, čaša za četkicu i pasta za zube. To ti je zubna četkica za pobjednike, rekla je mama. Hvala! Sada imam svoju četkicu, čašicu i pastu. Spreman sam prati zube svaki dan i biti pobjednik. Neće meni karijes doći na zube. Ne. Čiča miča, gotova je priča. I ne zaboravite, zube treba dobro prati svakog jutra i svake večeri. Bog, pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo.